Nyob rau hnub no tuaj ntsib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, vam thiab cia siab tias tsoom mloog cov saib txhua txhua tus yuav ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub sij hawm nyuaj thiab. Mas ntsib nej nyob rau hnub no kuj yog yuav tuaj mus tham txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim hais txog rau ntawm ib tug niam tsev uas yog nws yuav txiv yau los yog tsis tau nrauj txiv cia li mus yuav ib tug txiv tshiab lawm thiab. Mas nyob rau ntawm qhov teeb meem uas tshwm sim zaum no kuj yog muab tso thiab nthuav tuaj ntawm tus TikTok uas nej pom nyob rau ib sab ntawm no, uas tus tau muab tso hais txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim qhia paub hais tias nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj ntawm lub xeev Xeem Las ntawd, mas kuj yog tau muaj ib tug niam tsev los yog ib tug poj niam Hmoob uas yog tus nej pom nyob rau daim duab ntawm no. Nws kuj yog tsis tau nrauj nws tus txiv los yog nws tus txiv yog tus sawv uas yog nyob rau sab xis tom no. Nyob rau ntawm nkawd ob niam txiv no kuj yog sib yuav los mus ces nkawd kuj muaj tub muaj ki lawm thiab. Mas nyob rau ntawm tus txiv no nws kuj yog tau mus ua hauj lwm los yog mus khwv nyiaj lawm, ces tus niam no nws cia li khiav mus yuav ib tug hluas nraug los yog mus yuav ib tug txiv tshiab lawm thiab. Ces txhais tau tias li peb Hmoob hais os, yuav txiv yau lawm no los mas, ces yuav tau ib tug txiv yau lawm thiab, ces lawv mam li paub ces tus poj niam no nws yuav ob tug txiv no na. Ces tam sim no nyob rau ntawm tus txiv hlob los yog tus txiv uas nws xub yuav ntawd tsis txaus siab rau qhov uas nws mus yuav tus txiv yau ntawd lawm. Ces tam sim no lawv kuj tseem muab hu tuaj mus sib tham nyob rau ntawm uas tswv zos los yog ntawm lawv lub tsev uas ua hauj lwm nyob rau hauv lawv lub zos ntawm qhov teeb meem tshwm sim no. Mas ua ntej peb yuav los mus tham txuas ntxiv ntawm qhov teeb meem tshwm sim no, kuv tso qhov video rau nej saib me me nyob rau tom ntej no tso. Tab sis ntawm no yog kuv ib tug dab laug tus niam, nws twb mus yuav ib tug txiv yau na. Hnub no peb sawv daws peb rov qab tuaj hais na. Tus pem, lub tsho xiab pem no tus niam tais. Tus tom no yog tus txiv hlob na. Tus no yog tus txiv hlob na. Tus no yog nws tus niam. Tus niam na. Tam sim no tus txiv hlob tsis nyob no na. Tus niam no mus yuav ib tug txiv yau na. Peb sawv daws cov poj niam los tsis txhob xyaum ua li na. Nyob rau ntawm qhov video uas nej saib dhau los ntawd yog ces kuj yog hais txog rau ntawm tus niam tsev los yog tus poj niam uas nws yuav txiv yau na. Mas raws li ntawm qhov teeb meem uas lawv muab post thiab muab tso tawm sau tseg rau hauv, ces lawv kuj qhia tias tus poj niam no mas nws tus txiv tau mus ua hauj lwm deb lawm los yog mus khwv nyiaj lawm na, ces kuj ua rau nws tau muaj txoj kev kho siab heev li, nws thiaj li tau khiav tawm hauv tus txiv lub neej mus no na. Ces thaum uas nws khiav tawm hauv tus txiv lub neej ntawd mus, ces nws kuj mus yuav tau ib tug txiv tshiab los yog mus yuav tau tus txiv thib ob uas yog peb Hmoob hais tias tus txiv yau no los mas. Ces thaum uas nws mus yuav tau tus txiv yau no ces tus txiv hlob uas yog tus txiv nws xub yuav, nws kuj tau ua hauj lwm los txog tsev ces tsis pom nws tus poj niam lawm. Ces lawv thiaj li tau muab noog, ces muab soj taug los mus, ces paub hais tias nws tus poj niam no mus yuav ib tug txiv tshiab lawm thiab. Ces ua rau tus txiv uas yog tus txiv hlob los yog tus txiv uas xub yuav nws ntawd tsis txaus siab rau qhov uas nws tau khiav mus yuav txiv yau lawm. Ces nyob rau ntawm tus txiv uas yog xub yuav nws no thiaj li tau hu tuaj mus rau hauv uas tswv zos no na. Ces lawv kuj yog tau tso uas niam no cov neeg uas yog saib xyuas kev ruaj ntseg, lawv tau tuaj mus xyuas thiab soj ntsuam tham hais txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim thiab seb paus ntsis lus li cas mus rau li cas. Ces lawv kuj yog tau muab taug soj los mus ces kuj yog li qhov uas kuv muab tham rau nej mloog uas dhau los mus ntawd hais txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim es tus niam ho khiav mus yuav txiv yau ntawd lawm yog tus txiv mus khwv nyiaj cia tus niam nyob tsev, tus niam thiaj li muaj sij hawm tsam thawj xav khwv tau lub siab phem uas yog cia li khiav mus yuav txiv yau, ces tseg cov me tub me nyuam nyob rau hauv lub tsev nrog rau tus txiv, thiaj li tau tshwm sim uas yog tus niam khiav mus yuav txiv yau lawm li qhov teeb meem uas tshwm sim uas kuv muab tham rau nej tau mloog uas dhau los ntawd. Mas nyob rau ntawm qhov teeb meem uas tshwm sim no kuj yog muab tham pub rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau paub ua ke li ntawd xwb. Nyob rau hnub no tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus, muab qhov teeb meem no coj los mus tham thiab xaus tso tseg li no. Nyob rau thov kawg no kuj yog thov kom nej tsoom mloog cov saib cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws kom ho tsuas ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm. Nyob zoo nej sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog cov saib txhua leej txhua tus.